Can Calderón estrena formació en comerç de la marca Naimberg, empresa gestora del futur outlet de la ciutat que acaba de començar a construir-se. Aparadurisme i tècniques de vendes són alguns dels conceptes que es treballaran en aquests mòduls específics inclosos al programa Prepara tant activitats comercials. Nos ha oferecido una muy buena iniciativa y lo que hemos querido, con el ayuntamiento es colaborar como parte activa del programa y que algunos de los módulos que se imparten podemos colaborar con acciones de formación. Es un primer pas de una serie de colaboracions que tindrem amb l'ajuntament. Ojo, durante la promoción del proyecto, durante el desarrollo, pero más importante también, luego durante toda la vida, porque el, luego será un centro que abre y tenemos vocación de estar muchos años gestionándolo y que el proyecto vaya bien, mejore y sea un buen proyecto para Vila de Cans. Entonces, este es un primer paso de, de ese camino de colaboración con el ayuntamiento. Professionals de Neimber seran els encarregats de donar la formació en comerç a les persones que participen al projecte. Generalment són dones que, bueno, que es vincula una mica amb el, amb el sector. També tenim homes que, que han entrat al, al, al programa i bueno, doncs tenen formació bàsica en ESO, batxillerat. Especifiquen comerç tenen alguns tipus de titulacions, algunes persones, i altres tenen experiència i no tenen cap formació. Llavors la idea és professionalitzar aquestes persones en el sector del comercio para que tengan una sortida profesional y más posibilidades de insertarse con la ayuda de Can Calderón pues yo creo que a la apertura del outlet del Now Style pues quizás podamos tener futuro en las personas que ya llevamos pues tiempo sin trabajar de volver a coger el hilo en el trabajo y cosas que nos gustan y con más experiencia pues académica o de formación pienso que es una opción muy buena para las partes que nos que necesitamos nosotros reforzar en nuestra formación, pues poder adaptarlas a las demandas que se, que se piden en este nuevo proyecto de, de, de trabajo. A banda de la formació impartida per l'empresa, la cinquantena de persones incloses a la primera fase del Preparat també podran aprendre anglès i habilitats en recerca de feina.